Manusia adalah makhluk dengan rasa ingin tahu yang tidak terbatas. Salah satu buktinya adalah adanya sebuah proyek yang menghasilkan lubang terdalam dengan kedalaman lebih dari 12.000 meter. Lubang ini sendiri dikenal dengan nama Kola Super Deep Borehole atau KSB. KSB berlokasi di distrik Pechenskai, Semenanjung Kola. Hingga saat ini belum ada lagi manusia yang berhasil menggali lubang dengan kedalaman yang serupa. Berikut fakta lubang terdalam di bumi. Satu, pengeboran dilakukan selama 24 tahun. Proyek KSB dimulai pada tahun 1970 oleh ilmuwan dari Rusia. Target kedalaman yang diinginkan mencapai 15.000 meter. Namun pada akhirnya mereka hanya mampu menggali hingga 12.000 meter lebih saja. Tujuan dari pengeboran ini adalah untuk mempelajari pengetahuan mendalam mengenai kerak bumi. Pengeboran ini sempat terhenti pada tahun 1983, namun dilanjutkan lagi pada tahun 1994 dan berakhir juga pada tahun yang sama. Dua, temuan yang didapat. Para ilmuwan yang menemukan 3 penemuan baru dari proyek yang menghasilkan lubang terdalam di dunia ini. Pertama, ditemukannya air di kedalaman yang sama sekali tak disangka oleh para ilmuwan. Kedua, para ilmuwan menemukan 24 fosil mikroskopis plankton bersel tunggal di kedalaman 6,7 km. Ketiga, tidak ditemukan perubahan granit di basalt di kedalaman 3-6 meter. Hal ini mematahkan sebuah teori geologi yang pernah ada. Tiga, lebih dalam dari Palung Mariana. Kamu pasti pernah mendengar Palung Mariana? Palung Mariana merupakan palung terdalam di dunia dengan kedalaman mencapai 10.000 meter. Jika dibandingkan dengan KSB, tentunya lubang ini berhasil mengalahkan palung terdalam yang pernah ditemukan manusia sejauh ini. Empat, permukaan tanah di kedalaman 3 km di bumi sama dengan tanah di bulan. Sampel tanah di bulan ditemukan pada tahun 1970-an. Ternyata setelah diteliti lebih lanjut, tanah pada kedalaman 3 km memiliki karakteristik yang sama dengan tanah di bulan. Berkat penggalian KSB, para ilmuwan menyimpulkan bahwa bulan sebenarnya tercipta dari lontaran tanah yang berasal dari bumi. Lima, dihentikan karena alasan yang tidak jelas. Proyek yang satu ini ternyata berhenti karena alasan yang tidak jelas. Sebuah informasi mengatakan bahwa proyek ini kekurangan dana, dan informasi lain mengatakan bahwa proyek KSB dihentikan karena terdapat gangguan dari makhluk halus. Namun, alasan yang paling logis dalam penghentian proyek ini adalah rintangan yang semakin sulit ketika di kedalaman semakin tinggi. Coba saja pikirkan bagaimana menggali di dalam tanah dengan suhu yang mencapai 180 derajat Celcius. Enam, konon dihuni makhluk halus. Ada kabar yang menyebutkan bahwa proyek ini tidak dihentikan karena kekurangan dana melainkan gangguan dari makhluk kasat mata. Namun, bisa saja hal ini merupakan dugaan semata dari orang-orang yang mengerjakan proyek ini. Namun, terdapat bukti yang tidak dapat dipungkiri, yakni suara teriakan yang misterius. Ketujuh, yaitu fakta terakhir, adanya teriakan misterius. Kabarnya terdapat beberapa orang yang mendengar suara teriakan yang tidak dapat dijelaskan oleh ilmu pengetahuan. Saat mesin bor mencapai kilometer 13, peralatan perekam suara menangkap suara aneh pada lubang tersebut. Saat pekerja mencoba untuk memasukkan mikrofon anti panas ke dalamnya, para pekerja dibuat kaget dengan suara yang terdengar seperti jeritan manusia yang sedang disiksa. Itulah tadi beberapa fakta menarik mengenai lubang terdalam di dunia. Ikuti terus update video dari kami dengan subscribe dan bunyikan loncengnya ya. Bye!